Tere kõigile Seto meedia huvilistele. Tämän meil jalki saade vahtsest Setomaast ja siis ei kõnele siis mitte tervest Seto maast, vaid kõneleme ajalehest Setomaa. Ja kõneleme siis märtsikuu numbrist, mis märtsikuu numbri vahtsest on. Ja nii nagu üks mul saatekülaline Kauksi Ülle. Tere Ülle! No, tere kõigile kulleile! No, mis meil siis vahtsat on? Setomaal sünnus vahtsat päris palju, nii et eski 12 lehekülge jääs vahel väikeses, et kõik oluline kirja panda. Ja seokord märtsinumbrin väikene reisikiri, Seto käsitöö kogu alt umses projektijuht Jakobsoni külli Iistvõttel käymän tootearenduskoolitus. Ja meil on hästi vahva juhendaja seal, disainer Merike Rehepapp ja timeamses väga palju meile opanu põhiliselt toda, et mäntsid tootit maailma vaja ei ole. Ja tuuta on lihtne proovida maha müüa. Ja ütles sõnaga, et mäntsid tuutit nagu üldse vaja ei ole, mis summava meile tegelikult kahjuliku loodussaastava ja mõttetu. Ja siis me proovime nüüd leuda siis, et mida siis saadeta, mis umavas see kasuliku, mõtteka, ilusa, loogilise tegev maailma parembas. Ja siis tulgi keväjane välja sõit, kus siis käyti Muhu tootearendust kaeman, et kus siis Muhu lilltikandist siis tehty kõikvõimalikke asju ja saime sealt palju kogemusi ja oli selline väga huvitav reis. Ja loomulikult maitsema nagu mitmesugutse, kui suur illus tavaliselt Kalevi peale tikitü Muhu tekk, oli see nagu libuvabrikun läikiva kunstmaterjalist sametitaolise materjali peale trükitu olleks hirmus küll. Aga leidus noid, kes ostva. No jah, et sa enne ütlid seda, et mäntsid asju vaja ei ole, et siin on terve sääne majandusteadus, kutsutas Blue Ocean Strategy, kus siis luuas turgu ja tetas vahtsid asju manuaega kaig. Proovitas siis pähemääri ostjatele. Aga ma looda, et jah, päringuse põhitsel asjade tootmisel on üks parem eesmärk. Kimmele ja sealt ei tohe kaoda selline otstarbekus tegelikult ära. Et rämpsum ja küll. Just. Nii, aga läheme edasi, jah? Hilana Tarka sünnipäiv sai järpeetus märtsikuu 20. märts kävemises väikese rühmekesega Hilana Tarka kalmu peal ja siis seal sai siis veidikese kõneldus Hilana Tarka elust ja tollest, et pidada siis pärast näidendit ja filmi nüüd tähendas, et Hilana Tarka puhul on just huvitav, et tema sääne retseptsiooni muutus, et kõigepealt sääne nagu kõiki ärritav laulja, kes pea kogukonna säädustest kinni ja sääne nii väljapaistev tegelane, et viidi Soome presidendile laulma ja siis mateti vallavaesena mahakiäkis tiiakos haudam ja siis 26. aastal otsiti ses umbkaudne hauakotus ja panti kivi sinna pääle ja siis perän siis veel sai tast näidentettus ja sai veel film ja ütle sõnaga, et nüüd on ta nagu stiittüpi Setomaa tegelasi üldse ja ütle sõnaga, et nimes on see saatuse keerdkäigu, mis väga inspiriirva. Aga tuu ongi vist niimoodi huvitav, et ega siis sealt geniaalsusest hullumeelsuseni ja hullumeelsusest geniaalsuseni on üks väikene sammukene, et kui sa tahad olla silmepaistu ja teistmuudu, et siis esialgu vast tõda ei võetagi umast.
teate, ka minu meelest nu geenius ei tahaki väega silme paistu, et tuupärast, et nuukes oma geeniuse nu lihtsalt paistuse silme, aga mõnikord nuukes tegelikult ei ole taht väga hinna ees silme paistu, et nii palju, kui ma elukogemusest olen näinud, et Tarka lihtsalt oli selline keeväline ja muusika tuli tal üle veere ja ta sõnaga, et elu sundse teda veidi epateerivalt käituma. Ja siis väikese ülevaate andvases Ülemsootska ja Nuursootska, kes omavases tegelnud väga jõuliselt Petseri maal, Petseri lingvistilisen gümnaasiumin noortele säntse koolituse ja silmeringi avardamisega. Ja Meremäe latsil oli see kooli talvelaagri, mida nüüd juba mitmendat aastat tegeva vabariigi aastapäeva paiku, et seal oli tõesti Obinitsa külekeskusen oli neil laagri, õnnestul lumi ka ja igatahes Eski pinirakendiga sõideti ringi, nii et Meremäe koolin sääne noortega ja õpilastega selle silmeringi avardamine ja huvitava tegevuse ja säntse laagri ja tõesti väga tasemel. Nojah, ja alles kävek ka nüüd siin õkkvalt ju Londonis ja oma silmeringi arendama. Aga ma saan aru, et nüüd me läheme hoopis filmimaailma ja jõuame filmimaailma telgi tagustama. No meil on Meremäe kandist Helbikülast juure katel väga erilisel sõsarel Ahvena Anneli ja Ahvena Marika. Ja kui Marika on siis lauljana silma paistnu Tallinnan, siis Ahvena Annelin produtsent. Ja time on mitmete lõunaeestlastega seotu filmide takkan, ta oli ka Tarka filmi produtsent ja Potisetot tulevad jälle omal ajal produtsent ja time siis oli produtsent ka filmile Johannes Pääsukesest. Ja siin ongi Laaneotsa Annela teinud siis väikese intervjuu Ahvena Anneliga, et kuidas neid filme produtsiiri ja mis talle kõik miildus ja mis on time käydus Setomaaga. Ja tollele küsimusele, et määne on super hillane käydus Setomaaga vastas ta. Mu uno Kaljujalla ja time naane Milvi eläs mi vanavanemide talo edesi ja näide usse oma meile Kõõvallale, ka sugulased Sergonde karavanitalo. Kõnelemalda Ristiimäest Triinast ja Ristiesest Aarest. Mu köydus Setomaaga mul sagõhõne kõik aig, kas kuuh filmiga või ilma. Mul on topelthüämil, kui saadud hingele tähtsat kotust, kukimuudu läbi oma tööjäädusta kõõle ilmale edasi anda. Nii tore, et meil nii missiooniga oma see filmiprodutsent mõtses on luuta, et filme tule viil. No loodame. Nüüd läheme siis edasi Pühatsenulka. Üks väga virga sulega Setomaa tiidusinemine siis Nassari Elvi, kes on Tallinnan Rocca al Maren Vabaõhumuuseumi varahoidja. Ja time siis Setomaal üles kasunu inemisena on väga hää siis Seto sääne kultuuritundja ja uurija. Ja seokord ta kirjutas paastust ja Jumalan hulgast nii kivotidest. No kivot on sääne pühese jaos tehty eriline kaunistet kapikane ja toda on üteldy ka kibot ja kibotka ja kivot, et mitu hääldust. Neid kivotit ehk kibotkit on veidi nagu vähes jäänyt, aga tähendas, et siin on ka pildi ja skeemi, nii et ega üks, kes on meisterdaja Seto miis saa hindele tolle teeta, kui taluline toda alal ei ole, mis kunagi mulnu. Nii, ja enne kui läheme Setomaa valla uudistemana, mis on nagu üks alati seal vaheleht Setomaa lehel, tuleta kõigile meelde, et näidake saatele pässe sinna. Ja Setomaa leht tuleb postkasti on Setomaal, aga kõik, kes eläse kuskil Kauepa
nu tahtva ka Setomaa lehte luge ja nõnda jaos siis juusk siin meiliaadress kogu aeg all ja telefoninummer, minka kaudu saad lehe endale kodu postkasti telli. Et tuu ei ole üldse kallis. Ja vahelehe saavad kõik, see on siis Setomaa Vahtsed valla ehk valla uudised ja Kittuse Kellium, sest ole toimetaja ja kokkusäädja. Õppimisoskuste koolitus toimusi jällegi nätas vaiva Setomaal, et erinevate projektidega inimestele säänest nagu oppimisoskust, ettevõtlust, kõike nagu kaasa avitada, tule ainult inimene otsib koolitus ja proovi osa võtta. Allkirjastetas uusi koostööprojekte, Setomaa on väga avatud, olen mõtlen, et nii Läti kui Venemaaga on kõik võimaliku koostööprogrammi ja miljööväärtuslike alade toetuse oma välja kuulutadu ja ka Värska kooli kokkutulek 15. juunil siis siin välja kuulutadu, et inimesed tiies juba registreeruda. Nii, siis Venemaa viisade kompensatsioonis antas juba võimalus, et nakatas juba vasta võtma. Volikogu pidi oma istungi maha ja juba siis ka tingimus Lüübnitsa sibula ja kalalaada jaos, et 11. kõrda toimus siis sibula ja kalalaat ja kes tahtva sinna kauplema minna, pead siis kindlale selle läbi lugema, kas siis ajalehe paberkujul või siis Setomaa www.setomaa.ee pealt virtuaalselt. Ja siis veidikese avatu ka noorsotüüd, et Kelly Kittus siis kohtunu väga eriliste ekstreemspordi poistega, kes siis resideerus Värskan, Jaan Roose, Veiko Jänes ja Sergei Vertepov ja siis noortekeskuse juhataja Triinu Kotov. Ja nimelt siis ütles, et 3 noormist, kes kooliaigu oli päris ulakapoisi, omava praegu noortele tõesti eeskujus, tegeva noortega palju trennisid ja rõhutas alati, et ka Värskan saat triini ja mujal esinemään käydä ja saat olla meistri, kes on mujal tuntu ka Setomaal eläden. Ja siis väikene tutvustus siis Lõuna-Eesti ohvriabi tüütajatest omava siin kõik numbri, et kui kellelgi midagi nagu halba juhtunu, sest numbri omava kõik oleman ja tule kindlale ohvriabi tüütajate poole pöörduda. No ja massinameestele on ka siin väga tähtsa kuupäev, et kuna siis tetas traktorite ja mootorhaagiste ülevaatust. Loomulikult. Kuni 9. maini oma siin kuupäeva, nii et muretsege endale märtsi Setomaa leht. Just. Ja siis juttum ka siis jällegi nagu me ütli, et oma väga aktiivsen Meremäe kooli noored ka, et neil on siis noorte kohtumise Narva noortega ja Meremäe koolin ja siis on Peipsi talimängudest siis ära tuudu uudise ja siis me jõuamegi tagasi jällegi Setomaa setokiilsite lehekülgedeni. 3 setoköögi naist, Hõrnarieka, Sarveõie ja siis setoköögi tegevjuht Orekova Irina kävevases Novgorodi koos Opseva esi ja saiva päris esik ka menu osalises, et samasugused toitusid, et mida siis Riekalumma ka juba võetu oma tarkadare söögilisti, et samasugused on kunagi mõnesid tettu ka Petseri ja Novgorodimaal, aga seal on esiki natuke rohkem unetet ja suured kokka käveve imetlemen, pildistamen ja üles kirjutaman. Ja siis paastu
teoreetilises valmistumises tegi ka Seto Küük kõvasti tööd, tiiti mitu koolitust, et kuis paastutoitusid tetä, aga siiski pead ütlema nii Vällanpuula ajalehte, et noid inimesi, kes minu tiideh paastusi minu ringkonnan oli küll väiga vähe. Aga noh, ütle sõnaga, et vähemalt nende paastutoitudega küll oli võimalik tutvuda. Noh, vähemalt varsti saab paastuaeg läbi, aga kes ikka paastu pida, siis siin võib-olla, kas siin mingi retsept oli ka või paastusööki oma või kõneldi enne? Kõneldi, et mis näe umma, aga niiviisi otsest retsepti ees ole. No võt, aga läheme edasi. Ja siis veidikese viilses ka siin Vabadusspordist juttu, et kuis just nende spordisänsest harrastusest ka liiderprojekti abiga sai just sääne egapäevatöö, et nende kõikvõimalike nende spordivahendite ostmine projektiga. Et kui inimestel sääne hobi ja tahetas toda veidi professionaalse palt ette, siis siiski mõne fondi, et mille abil toda on võimalik siis edendada. Ja mi kuulsal Netsajäkülä bändil oli vases esinemise ja vahtsene CD anti välja, et siin on väike tutvustus siis tolle Kotsile Evelin Leima kirjutab. No ja siin 10. ja 11. lehekülg ommaki nagu liiderpiirkonna lehe. Paistus see tumma, või nämä väga aktiivse. Kõvaste projektidest juttu. Jah, et ütle sõnaga, et saatva mulle õiges saos kõralikult vormistajad kaastöö ja ma siis pane lehte. Et ütle sõnaga, et ka mahedast Setomaast viimasel ajal palju juttu ja ütle sõnaga, et tollel mõttel ka jumet, et üks tolle maheda Setomaa iistvideid ka siis Andrelleri Maris. Ja Setomaa muuseumi ka niiviisi võtva huugu, et võtta kevväi vasta koos turistidega. No muuseumi pannivases kõik leeve üttekappi ja nüüd seal kõiksugu arutelusid ja ümberkorraldusi, aga egat tollest väga palju nüüd päris inimesteni ei jõua, et ütleme niiviisi, et juba kirjutada Sobinitsa Leelo majast, aga kogukond nagu ei tea üldse, et kustuses muuseumi tare äkki Leelo majas sai, et kogukonnaga näites ei ole just üldse kõneldu. Muuseumi ka remont tegelikult pikembat aigu, et kas ta uuajas valla saa, aga üldiselt töö nagu käü ja ega nende muuseumide pidamine tänapäeval otav ei olegi ja nende ühendamine ka väga lihtne ei olegi. Nojah, eks seal on vaja kõik inimese sobitada ja senitse kombe ja tööjõupuudust on ka kohati tunda. Ja siis viimasel leheküljel, nagu alati omava siis kuulutuse Setomaa valla sündmuse marduudu, sünnipäevalatse õnnitletu leinatu ja siis on ka kuulutus juba, et tule Lummokati Leelolaagri 31. juuli kuni tõne august ja seal tule ka nakata hinnes siis kirja pandma ja niisamate valmistada 15. Seto Leelopäevas, mille päälkiri on seekord imelt tütrele. No vot, sääne sai meil tämpäne lehe tutvustus ja kõneleme siis märtsikuu lehest, nii et näüdäke saatele pässe ja kuulalge mi vahtsid saatit YouTube'i kanali peal Seto Meedia. Kõike kõige parepat. Kõike hääd.